Nicht. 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 Reving. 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 Flotla. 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 Lenkra. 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 Poka. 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 Málmur. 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 Þægilegt. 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 Jarðvegur. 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 Ekkert. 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 Hefðbundin. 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 Neitt. Neitt. Hreyfing. Hreyfing. Fljótlega. Fljótlega. Lengra. Lengra. Poka. Poka. Málmur. Málmur. Þægilegt. Þægilegt. Jarðvegur. Jarðvegur. Ekkert. Ekkert. Hefðbundin. Hefðbundin. Jól. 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 Bilen. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Annar. Annar. Annar.
annar pakki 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 vondur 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 gott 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 flytja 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 släppa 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 hátt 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 jól jól bílinn bílinn Allavega. Allavega. Annar. Annar. Pakki. Pakki. Vondur. Vondur. Gott. Gott. Flytja. Flytja. Sleppa. Sleppa. Hátt. Hátt. Gjöf. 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 Hættulegt. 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 Klárt. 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 Þungur. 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 Verð. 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 Öld. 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 Aftur. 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 Leiðilegur. Leiðilegur.
Leiðilegur. Leiðilegur. Hugur. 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 Ríkur. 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 Gjöf. Gjöf. Hættulegt. Hættulegt. Klárt. Klárt. Þungur. Þungur. Verð. Verð. Öld. Öld. Aftur. Aftur. Leiðilegur. Leiðilegur. Hugur. Hugur. Ríkur. Ríkur. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Sveifla. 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 Sitja. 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 Vakandi. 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 Reiðufé. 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 Snjallt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Nothæft. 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 Vitlaus. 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 Skiptast á. Skiptast á. Sveifla.
Sveifla. Sitja. Sitja. Vakandi. Vakandi. Reiðufé. Reiðufé. Snjallt. Snjallt. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Nothæft. Nothæft. Vittlaus. Vittlaus. Markmið. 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 Fjórða. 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 Keppninni. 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 Mun. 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 Fortíð. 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 Varlega. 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 Klæðast. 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 Þótt. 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 Saga. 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 Súr. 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 Markmið. Markmið. Fjórða. Fjórða. Keppninni. Keppninni. Mun. Mun. Fortíð. Fortíð. Varlega. Varlega. Klæðast. Klæðast. Þótt. Þótt. Saga. Saga. Súr. Súr.
Fagna. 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 Meða. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Fylgja. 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 Para. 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 Kina. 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 Room. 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 Hoste. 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 Dugleir. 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 Fagna. Fagna. Meða. Meða. Hver sem er. Hver sem er. Ruggla saman. Ruggla saman. Fylgja. Fylgja. Bara. Bara. Kynna. Kynna. Rúm. Rúm. Hósti. Hósti. Duglegir. Duglegir. Ungur. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Tvisvar. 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 Setning. Setning. Setning.
Setning. Tónalegur. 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 Hugsa. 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 Sprunga. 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 Sova. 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 Tannpína. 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 Diskur. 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 Ungur. Ungur. Einkaaðila. Einkaaðila. Tvisvar. Tvisvar. Setning. Setning. Tónalegur. Tónalegur. Hugsa. Hugsa. Sprunga. Sprunga. Sofa. Sofa. Tannpína. Tannpína. Diskur. Diskur. Nokkrir. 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 Kenna. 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 Annað. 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 Mynd. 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 Ferðast. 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 Bíómynd. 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 Björt. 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 Orðabók. Orðabók.
Orðabók. Orðabók. Skjóta. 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 Veltu. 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 Nokkrir. Nokkrir. Kenna. Kenna. Annað. Annað. Mynd. Mynd. Ferðast. Ferðast. Bíómynd. Bíómynd. Björt. Björt. Orðabók. Orðabók. Skjóta. Skjóta. Veltu. Veltu. Úlfur. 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 Stutt. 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 Engill. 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 Sandur. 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 Tungu. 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 Strand. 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 Kolkrabba. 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 Hamar. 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 Venja. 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 Eitthvað. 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 Úlfur. Úlfur. Stutt. Stutt. Engill.
Engill. Sandur. Sandur. Tungu. Tungu. Strönd. Strönd. Kolkrabba. Kolkrabba. Hamar. Hamar. Venja. Venja. Eitthvað. Eitthvað. Borð. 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 Kjósa. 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 Vinna. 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 Hált. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Eyða. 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 Vaxa. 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 Verður. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Myrkur. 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 Borð. Borð. Kjósa. Kjósa. Vinna. Vinna. Hált. Hált. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Eyða. Eyða. Vaxa. Vaxa. Verður. Verður. Annað hvort. Annað hvort. Myrkur. Myrkur.
Ævintýri. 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 Kalla. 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 Snyrtilegur. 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 Undra. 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 Úti. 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 Sigla. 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 Framboð. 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 Skál. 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 Án. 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 Vinsæll. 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 Ævintýri. Ævintýri. Kalla. Kalla. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Undra. Undra. Úti. Úti. Sigla. Sigla. Framboð. Framboð. Skál. Skál. Án. Án. Vinsæll. Vinsæll. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Neita. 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 Verkfræðingur. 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 Andstæða. Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Vinsamlegast. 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 Virðingu. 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 Vatnið. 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 Standa. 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 Heppin. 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 Franska. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Neita. Neita. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Andstæða. Andstæða. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Virðingu. Virðingu. Vatnið. Vatnið. Standa. Standa. Heppin. Heppin. Franska. Franska. Kröku. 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 Útskýra. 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 Hringur. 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 Einhver. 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 Tilheyra. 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 Nemandi. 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 Stykki. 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 Stemma. Stemma.
Stemma. Stemma. Ýmsar. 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 Vasaklútur. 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 Kröku. Kröku. Útskýra. Útskýra. Hringur. Hringur. Einhver. Einhver. Tilheyra. Tilheyra. Nemandi. Nemandi. Stykki. Stykki. Stemma. Stemma. Ýmsar. Ýmsar. Vasaklútur. Vasaklútur. Byrðast. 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 Þörf. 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 Heimskur. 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 Slæmt. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Reiður. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Gæti. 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 Nútíma. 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 Bílskur. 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 Virðast. Virðast. Þörf. Þörf. Heimskur.
Heimskur. Slæmt. Slæmt. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Reiður. Reiður. Búa til. Búa til. Gæti. Gæti. Nútíma. Nútíma. Bílskúr. Bílskúr. Pósthús. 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 Ræðu. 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 Ljúfengur. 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 Grínisti. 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 Herra. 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 Sundl. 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 Rífast. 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 Greiði. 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 Markaður. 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 Löngun. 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 Pósthús. Pósthús. Ræðu. Ræðu. Ljúfengur. Ljúfengur. Grínisti. Grínisti. Herra. Herra. Sundl. Sundl. Rífast. Rífast. Greiði. Greiði. Markaður. Markaður. Löngun. Löngun.
Röð. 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 Líka. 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 Alvöru. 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 Vekkur. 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 Trúa. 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 Síðan. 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 Telja. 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 Frægur. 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 Meðal. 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 Röð. Röð. Gatt. Gatt. Líka. Líka. Alvöru. Alvöru. Vekkur. Vekkur. Trúa. Trúa. Síðan. Síðan. Telja. Telja. Frægur. Frægur. Meðal. Meðal. Himinn. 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 Vinkjarnlegur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Mars. Mars. Mars.
Mars. Fá. Fá. Flýja. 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 Við. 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 Eia. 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 Bænum. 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 Verkfall. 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 Himinn. Himinn. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Fara framhjá. Fara framhjá. Mars. Mars. Fá. Fá. Flýja. Flýja. Við. Við. Eia. Eia. Bænum. Bænum. Verkfall. Verkfall. Höndla. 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 Hunsa. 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 Vista. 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 Ungfrú. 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 Hvers. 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 Íta. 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 Kastala. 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 Búast. Búast.
Búast. Búast. Tjá. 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 Klóra. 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 Höndla. Höndla. Hunsa. Hunsa. Vista. Vista. Ungfrú. Ungfrú. Hvers. Hvers. Íta. Íta. Kastala. Kastala. Búast. Búast. Tjá. Tjá. Klóra. Klóra. Áhorvendur. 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 Nagli. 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 Friður. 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 Velja. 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 Blása. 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 Örlítið. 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 Uppskeru. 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 Svo. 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 Hávar. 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 Berg. Berg. Áhorvendur. Áhorvendur. Nagli.
Nagli. Friður. Friður. Velja. Velja. Blása. Blása. Örlítið. Örlítið. Uppskeru. Uppskeru. Svo. Svo. Hávar. Hávar. Jafnvel. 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 Svæði. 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 Tvöfalt. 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 Þetta. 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 Vel. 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 Augljóslega. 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 Tegund. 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 Einmana. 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 Kettlingur. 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 Slys. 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 Jafnvel. Jafnvel. Svæði. Svæði. Tvöfalt. Tvöfalt. Þetta. Þetta. Vel. Vel. Augljóslega. Augljóslega. Tegund. Tegund. Einmana. Einmana. Kettlingur. Kettlingur. Slys. Slys.
F. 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 Lesa. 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 Alveg. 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 Endurheimta. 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 Stöð. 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 Sulta. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Klifra. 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 Höfuðverkur. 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 Orsök. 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 F. F. Lesa. Lesa. Alveg. Alveg. Endurheimta. Endurheimta. Stöð. Stöð. Sulta. Sulta. Taka eftir. Taka eftir. Klifra. Klifra. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Orsök. Orsök. Magaverkur. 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 Nefna. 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 Krakki. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Sapna. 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 Sixalkalina. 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 Block. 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 Säga. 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 Heiðarlegur. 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 Par. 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 Magaverkur. Magaverkur. Nefna. Nefna. Krakki. Krakki. Erfitt. Erfitt. Sapna. Sapna. Sixalkalina. Sixalkalina. Blokk. Blokk. Segja. Segja. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Par. Par. Peninga. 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 Ellefta. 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 Teiknimynd. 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 Ferð. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Nema. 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 Geva. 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 Gott. Gott.
Gott. Gott. Þjóna. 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 Mikið. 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 Peninga. Peninga. Ellefta. Ellefta. Teiknimynd. Teiknimynd. Ferð. Ferð. Hvers vegna? Hvers vegna? Nema. Nema. Gefa. Gefa. Gott. Gott. Þjóna. Þjóna. Mikið. Mikið. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Strax. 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 Áttunda. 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 Skríða. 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 Íkring. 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 Verða. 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 Gróft. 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 Engin. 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 Mæta. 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 Sópa. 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 Koma með. Koma með. Strax. Strax. Áttunda.
Áttunda. Skríða. Skríða. Íkring. Íkring. Verða. Verða. Gróft. Gróft. Engin. Engin. Mæta. Mæta. Sópa. Sópa. Heyra. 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 Skref. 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 Miðja. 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 Rólegur. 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 Alltaf. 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 Kínverska. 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 Hæð. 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 Skína. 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 Deila. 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 Fella. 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 Heyra. Heyra. Skref. Skref. Miðja. Miðja. Rólegur. Rólegur. Alltaf. Alltaf. Kínverska. Kínverska. Hæð. Hæð. Skína. Skína. Deila. Deila. Fella. Fella.
Grass. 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 Giftast. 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 Sap. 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 Hljóður. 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 Flugmaður. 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 Oft. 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 Kæru. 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 Matvöruverslun. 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 Dagblað. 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 Half. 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 Grass. Grass. Giftast. Giftast. Sap. Sap. Hljóður. Hljóður. Flugmaður. Flugmaður. Oft. Oft. Kæru. Kæru. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Dagblað. Dagblað. Haf. Haf. Sjúkrabíll. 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 Hugrekki. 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 Eldhús. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Tölva. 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 Umönnun. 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 Hvað? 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Tjörn. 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 Skipstjóri. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hugrekki. Hugrekki. Eldhús. Eldhús. Dýrmætur. Dýrmætur. Tölva. Tölva. Umönnun. Umönnun. Hvað? Hvað? Breiða út. Breiða út. Tjörn. Tjörn. Skipstjóri. Skipstjóri. Neta. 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 Bitur. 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 Knúsa. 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 Corona. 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 Festa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sjönda. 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 Japanska. Japanska.
Japanska. Japanska. Mikill. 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 Saman. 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 Neta. Neta. Bitur. Bitur. Knúsa. Knúsa. Kóróna. Kóróna. Festa. Festa. Vegna þess að. Vegna þess að. Sjöunda. Sjöunda. Japanska. Japanska. Mikill. Mikill. Saman. Saman. Halda. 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 Sölu. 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 Sína. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vísindi. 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 Manneskja. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Rúlla. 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 Viðgerð. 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 Fingur. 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 Halda. Halda. Sölu. Sölu. Sína.
Sína. Einu sinni. Einu sinni. Vísindi. Vísindi. Manneskja. Manneskja. Á meðan. Á meðan. Rúlla. Rúlla. Viðgerð. Viðgerð. Fingur. Fingur. Ótti. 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 Körfubolti. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Bæði. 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 Efni. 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 Kvarta. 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 Augnablik. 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 No. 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 Foreldrar. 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 Fljótur. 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 Ótti. Ótti. Körfubolti. Körfubolti. Á milli. Á milli. Bæði. Bæði. Efni. Efni. Kvarta. Kvarta. Augnablik. Augnablik. Nó. Nó. Foreldrar. Foreldrar. Fljótur. Fljótur.
Mikilvægt. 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 Hlusta. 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 Taka. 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 Skilja. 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 Almennt. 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 Lág. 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 Rik. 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 Eiga. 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 Olja. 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 Komma in. Komma in. Komma in. Komma in. Mikilvægt. Mikilvægt. Hlusta. Hlusta. Taka. Taka. Skilja. Skilja. Almennt. Almennt. Lág. Lág. Rik. Rik. Eiga. Eiga. Olja. Olja. Komma in. Komma in. Þreyttur. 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 Teikna. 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 Fyrst. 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 Kula. Kula. Kula.
Kúla. Bítu. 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 Ódýr. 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 Öðlast. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Viss. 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 En. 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 Þreyttur. Þreyttur. Teikna. Teikna. Fyrst. Fyrst. Kúla. Kúla. Bítu. Bítu. Ódýr. Ódýr. Öðlast. Öðlast. Æfa sig. Æfa sig. Viss. Viss. En. En. Fyrirtæki. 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 Takmörk. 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 Betra. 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 Finna. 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 Láta. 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 Vilt. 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 Blóð. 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 Stærð. Stærð.
Stærð. Stærð. Þjófur. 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 Útsýni. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Takmörk. Takmörk. Betra. Betra. Finna. Finna. Láta. Láta. Vilt. Vilt. Blóð. Blóð. Stærð. Stærð. Þjófur. Þjófur. Útsýni. Útsýni. Fullkomin. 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 Hækka. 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 Leikhús. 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 Þorp. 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 Sjúkrahús. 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 Sem. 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 Sviði. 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 Opinber. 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 Brjóta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fullkomin. Fullkomin. Hækka. Hækka. Leikhús.
Leikhús. Þorp. Þorp. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Sem. Sem. Sviði. Sviði. Opinber. Opinber. Brjóta. Brjóta. Á bak við. Á bak við. Fær. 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 Áætlun. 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 Má. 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 Afrita. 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 Slétt. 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 Vandræðalegur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Hrópa. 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 Gleyma. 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 Uppáhalds. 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 Fær. Fær. Áætlun. Áætlun. Má. Má. Afrita. Afrita. Slétt. Slétt. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Kveikja á. Kveikja á. Hrópa. Hrópa. Gleyma. Gleyma. Uppáhalds. Uppáhalds.
Hrættur. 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 Tár. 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 Þakka. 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 Mæla. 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 Passa. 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 Pita. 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 Enzo. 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 Döður. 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 Venjulega. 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 Inngangur. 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 Hrættur. Hrættur. Tár. Tár. Þakka. Þakka. Mæla. Mæla. Passa. Passa. Bíta. Bíta. Ennþá. Ennþá. Dauður. Dauður. Venjulega. Venjulega. Inngangur. Inngangur. Ósk. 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 Skák. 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 Þyrla. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur.
Tauga óstyrkur. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Útskrifast. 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 Baðherbergi. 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 Tungumál. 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 Lána. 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 Veit. Veit. Olusk. Olusk. Skauk. Skauk. Þyrla. Þyrla. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Við hliðin á. Við hliðin á. Útskrifast. Útskrifast. Baðherbergi. Baðherbergi. Tungumál. Tungumál. Lána. Lána. Veit. Veit. Draga. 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 Fyrirgefningu. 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 Inni. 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 Sjötta. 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 Gönguferðir. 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 Erlendum. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Háskóli. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Skipta. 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 Draga. Draga. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Inni. Inni. Sjötta. Sjötta. Gönguferðir. Gönguferðir. Erlendum. Erlendum. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Háskóli. Háskóli. Nú þegar. Nú þegar. Skipta. Skipta. Lífið. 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 Sólríka. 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 Nágranni. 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 Afhýða. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Ljóð. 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 Hiti. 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 Þvottahús. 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 Hvar. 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 Skáp. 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 Lífið. Lífið. Sólríka. Sólríka. Nágranni.
Nágranni. Afhýða. Afhýða. Halda áfram. Halda áfram. Ljóð. Ljóð. Hiti. Hiti. Þvottahús. Þvottahús. Hvar. Hvar. Skáp. Skáp. Saltur. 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 Bað. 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 Reglíf. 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 Met. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Innihalda. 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 Heimurinn. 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 Daglega. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Áhugamál. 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 Saltur. Saltur. Bað. Bað. Reglíf. Reglíf. Met. Met. Hér að framan. Hér að framan. Innihalda. Innihalda. Heimurinn. Heimurinn. Daglega. Daglega. Taka þátt. Taka þátt. Áhugamál. Áhugamál.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Öðruvísi. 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 Þeirra. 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 Móta. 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 Lína. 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 Rétt. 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 Gegn. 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 Aðeins. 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 Bráð. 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 Aldrei. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Öðruvísi. Öðruvísi. Þeirra. Þeirra. Móta. Móta. Lína. Lína. Rétt. Rétt. Aðeins. Aðeins. Bráð. Bráð. Aldrei. Aldrei. Bekknum. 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 Fyrirgefa. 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 Þjóta. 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 Vandræði. Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Greiða. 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 Sammála. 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 Undarlegt. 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 Latur. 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 Könguló. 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 Svangur. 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 Bekknum. Bekknum. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Þjóta. Þjóta. Vandræði. Vandræði. Greiða. Greiða. Sammála. Sammála. Undarlegt. Undarlegt. Latur. Latur. Könguló. Könguló. Svangur. Svangur. Fjársjóður. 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 Byggja. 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 Súkkulaði. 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 Trubla. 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 Flucht. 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 Hata. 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 Leiva. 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 Hönnuður. Hönnuður.
Hönnöður. Hönnöður. Starf. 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 Traust. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Byggja. Byggja. Súkkulaði. Súkkulaði. Trubla. Trubla. Fljótt. Fljótt. Hata. Hata. Leyfa. Leyfa. Hönnuður. Hönnuður. Starf. Starf. Traust. Traust. Feimin. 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 Hellir. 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 Fjara. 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 Dagsetning. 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 Sigurvegari. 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 Áhugavert. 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 Hver. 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 Kartöflu. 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 Fylla. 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 Undirrita. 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 Feimin. Feimin. Hellir. Hellir. Fjara.
Fjara. Dagsetning. Dagsetning. Sigurvegari. Sigurvegari. Áhugavert. Áhugavert. Hver. Hver. Kartöflu. Kartöflu. Fylla. Fylla. Undirrita. Undirrita. Sársauki. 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 Höfuðborg. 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 Munur. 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 Sætur. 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 Lím. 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 Frí. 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 Hræðinlegt. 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 Annar. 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 Lif. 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 Frumskógur. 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 Sársauki. Sársauki. Höfuðborg. Höfuðborg. Munur. Munur. Sætur. Sætur. Lím. Lím. Frí. Frí. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Annar. Annar. Lif. Lif. Frumskógur. Frumskógur.
Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kasta. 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 Hillu. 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 Binda. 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 Mest. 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 Læsa. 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 Fjórðungur. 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 Kraftaverk. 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 Í gegnum. Í gegnum. Bekk. Bekk. Kasta. Kasta. Hillu. Hillu. Binda. Binda. Mest. Mest. Læsa. Læsa. Fjórðungur. Fjórðungur. Kraftaverk. Kraftaverk.